Nan a kumsa pag'é desde 2014 pa 10 aña largu te ku 2024. Dus e gobièrnu ku a drenta tambe ta mará na esaki i ta kumpliendo kabalmente. Ta bon pa sa kiko èkstra e ámtenarnan den e kaso aki ta kobrando berdaderamente di e aña ku mi menshoná un ratu promé. Nan ta haña 1500 florin na bashí premie ku ta yanüari, nan ta yama e voorjaarspremie. Nan ta haña 1500 florin na novèmber ku nan ta yama e un najaarspremie ku ta e gelijk bedrag. I banda djesei na ougùstùs meimei nan ta haña 850 florin. Asina el a kumsa. Si bo wak di aña 2014 bin abou, dus banda di nan salaris, banda di nan vakansi uitkering ku ta keda intakto, nan ta haña tres diferente periodo den aña un suma fiho pa asina por kumpro gobièrnu kumpli ku e kompromiso pa ku nan. Esaki sin embargo tabela ku ta keda subi i ora nos yega 2019 ku ta e aña aki ku ta wòrdu pagá ya kaba nan ta kobra 1601 florin di bashí premi, 1601 florin di e gelijkbedrag i 1485 florin di e reparatiepremie na ougùstùs. Ke men nan ta haña un total di alrededor 5000 florin èkstra banda di vakansi uitkering i banda di tur kos. I esaki lo keda subi den e añanan siguiente, lo bira 6000 i e ta terminá na 2024 ku 6387 florin. Esaki ta e akuerdo ku a wòrdu firmá pa e sindikatonan. Awor, berdaderamente den mesun akuerdo, i mi kier lesa esaki un rato, den e artíkulo punto sinku, ta bon pa nos splika esaki na komunidat, ta pará, dus nan a firm'é, dat een commissie bestaande uit drie vertegenwoordigers namens het land en drie vertegenwoordigers namens de vakbonden in de maand juli 2014, 2004, met een voorstel zal komen over het indexeringsmechanisme dat jaarlijks zal worden gehanteerd met betrekking tot de inflatiecorrectie voor de voorafgaande jaar. Ke men tambe a firma ku na juli 2004 nan ta forma un komishon, tres di gobièrnu di Land Aruba, tres representante di sindikato i nan lo bai bin ku un fórmula kon nos tin konsiguí paga esaki pa ku futuro. I ta pará tambe, bèrdat, ku vanaf 1 januari 2019, dus e aña aki, voor het jaar 2018, esta pa aña pasá, waarbij ter vergelijking gekeken zal worden naar indexeringmechanismen in andere landen in het Koninkrijk en best practices in publieke en private sector ten einde te onderzoeken of deze mechanismen en best practices gelet op de specifieke Arubaanse omstandigheden. Pues e komishon aki bèrdat tambe mester a bai sondia e manera tantu den sektor privá, den Koninkrijk, e kuater paisnan huntu i bin ku un mekanismo kon nos lo sigui paga esaki den futuro.